jangko kota lampau walai latuan dari mayo kini alai la sembayai kalalawa di pulau rimbang manaruso mati tada bialai onde mati tada bialai latuan dari mayo kini alai la sembayai ai kogawa minta ditimbang mak doso ampunan labialalai kita agura macam mikolai latuan dari mayo kini alai la sembayai ai ka pulau kita ka pulau mak ka pulau Manjariang udang alai olai Manjariang udang alai latuan dari mayo kini alai la sembayai ai bagurau kita bagurau mati narus konyo ilalai onde la konyo ilang alai nantuan dari mayo kini alai la sembayai baru mulainya bacarai kasihnya mbak apa garangan nanta jadi nyanyi baru lagu singgalang alai nyi mbak dela bacarai kasih alai la kabedo kota di bukinan mambenyi emak mungkin kata empat pemandangan mungkin kata empat pemandangan amuabana nyialu ko diuben akan gelangai lu joala den dilangan guria joala nyiomba den dilangan obakanda kanda kan lagu tuan nai dape bagura sama malam koma dape bagura sama malam nangko laibana yonan ketujuhnya emak tangga diri intang apa ngayo
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dusana pancinto talang sarweh khususnya pancinto selalenang Cipago talang. Selamat malam dusana nalah hadir nalah tibo. Dusana di malam semalam kini ari elok kutiko bayi amboy el malay ada aga utama yang kamangawani dusana 2 jam kamuko. Sada iko saja kita malam kini dulu dusana malaki tibo na lain. Salam-salam kepada dusana nalah hadir nalah tibo, bantu share-share, bantu like, komen, share-share ke grup-grup Facebook dan aduh sebanyak-banyak. Selamat malam Febri Fauza, kawan Denai Makati Majindo, Triwayu Susilawati, Nyi Ombak, awak nonton lu Cigu Malai. Udah Rizal Mersing saya malam, udah Basri minta lagu Cie Kak, lagunya Pulang Kajando, Pagurau Padang Ateh. Makati Majindo nan jauh mari mendake mari merapek begurau kita di udara jo SDCT malam kini moga sukses alek gurau kita amin amin. Mak Darwin Sekumbang semalam Mak Freddy Lia selamat malam Mak Darwin Sekumbang selamat mengudara Buya semoga sukses minta lagu baca kasih Cie Buya tu tak paso terakhir lagu nyombak beko orang baru kemulai baru Pak Jan Henry semalam Lia Amsyaniago Mak Rofisal KB nyombak. Selamat malam Mari Muagam. Ya bantu share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Saye, Pak Anwar Effendi, Mak KB Sungai Lasi hadir Bu ya. Mak KB Sungai Lasi sedang nonton bareng teman di Sungai Lasi. Udah Napriadi Kelumpang Jaya. Assalamualaikum waalaikumsalam di Malai Bengkulu menyimak saya malam ko. Bantu share udah. Nala menyimak nala datang Yondri Caniago. Bantu share lah dibagikan. Terima kasih Mak Freddy, Mak Darwin Sekumbang lah di share kemenakan ke grup-grup yang ada Mak KB yo. Terima kasih banyak-banyak Pak saya Bu Yel bah ada surang si ai baik dah hadir ada halangan si ai ada halangan tak bisa hadir malam kini. Mak KB Arjam Rapi selamat malam dun sana nampak gurau saluang semoga sehat selalu. Udah Edi Zulfi Mardi saya malam Bu Mas Arilema assalamualaikum selamat malam Bu ya. Udah Afrizal selamat malam Aini bantu share Mas Arilema Kajang hadir Edi Zulfi Mardi Lenggang Nanggondo Cibu Lenggang Nanggondo udah Edi 101 monitor baru nakan ya bantu share sana. Salam kompak dari Sungai Pua minta lagu Arek Lungga Cik Dinda. Dampo sedang live dah. Yang di live tuh minta dah di live. Sedang live mana kini di komen. Banyak yang ke ya. Banyak ya. Arjam Rapi salam kompak dari Sungai Pua minta lagu Arek Lungga. Herman Junior semalam Bu Mas Arilema Buyung Pimber. Ya, Pak Wirdi selamat malam Pak Wirdi, Bu Mas Arilema, Mak KB, Edi Zulfir Mardi, Indang Balimbiang. Laguku untuk Pak Cui yang sedang sakit, Ece Uda Basril. Bayung Pimper, semalam Makati Majindo, Mak Freddy, kan yo mantun nan rancak Mak Freddy, bulia rami guru kita. Semoga tetap jaya di udara andaknya saluan Cipago Talang dan semoga Allah memberikan kesehatan andaknya untuk Bu Yel jokong kawan anadur lepik guru amin ya rabbal amin. Alianto yo artis Minang ya. Mohon jadi telepon amboda komen saja di siko minta lagu ya dah ya. Ayo karena bekonya terganggu siaran awannya. Udah Zainal Effendi saya malam udah bantu share
ke grup-grup Facebook Leonardo. Pak monitor audio awak di Banten bintang tetap jangan biasa. Leonardo pecatan dulu bintang lain. Bintang tetap cut target dan biasa. Lagu telah masuk. Mak Darwin Sekumar atau Pasaman? Alah. Ratok Pasaman. Udah Yongki, bantu share. Ambor atau Bonjo silabuk Pak saya Bonjo. Nofrimel Jamra selamat malam Kak Lea dojuo Siri Langko malam ko Kak Lai. Di Banten sebana barasi akan. Ya Alianto selamat malam. Yuk lai barasi ya mak ya barasi pada guru semalam suntuk ya mak. Guru semalam suntuk tidak berhenti hujan. Audio sebana barasi ya bu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam SDJT Moga Jaya dan Mamparek silaturahmi. Udah Zainal Effendi. Ronald Abadi terima kasih 50 bintang. Semoga menjadi amal ibadah. Segeh taruh hendaknya amin amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan ada pengikut-pengikut bintang kita. Siswa semalam suntuk 100 bintang dari Mak Freddy. Sungai Lasi berhasil banan akan atua. Kita tunggu bintang-bintang lain semalam kini. Selamat malam Kak Malai minta lagu cik lagu Kak lagunya Alang Babega. Udah Basril Alang Babega. Atua. Saipul Ramli dari Pak Malin di Solo. Cancang kambiang cik sehat selalu buat grup Cimpago Talang. Cancang kambiang untuk Pak Malin ya. Bintang awak 150 baru malam kini kok. Ditunggu bintang-bintang lain. Kalau bisa Pak bintang boleh misi ketidiang masati. Nomornya ada di judul live awak. Tuh. Bang Alek, selamat malam Bang Alek. Lihat ada siswa bintang apa guru semalam suntuk Bang Alek. Terima kasih Makatik Majindo 50 bintang. Dia aja dulu lagunya Mbak Bacarai Kasih. Bacarai kasih bacarailah sayang. Bacarai kasih jo tukang dendang. Bacarai kasih bacarailah sayang. Nyanyi ombak hari pagi bacarai sayang. Nyi ombak abana wenana bakanda. Bacarai kasih anan dimintayo. Nyi ombak rintang agak-agak. Dema dipotong kawan lasa kapalo. Nyi ombak rintang agak-agak. Nyi ombak dipotong kawan lasa kapalo. Bacarai kasih bacarailah sayang. Bacarai kasih yo Cimpago Talang. Bacarai kasih bacarailah sayang. Lanyi ombak lagunya ombak semalam nangko. Sebentar. Salam Nusana Ambo perantau jadi kampung. Salam kepada Mamak Sabar Enan Sati Jumak Gawai Bagurau di Lapiak Guru SDCT. Yu batanyo mari muagam Jepah Wirdi Larami Gurau semalam suntuk urang Bagurau sebanarami. Batanyo mari muagam kepada mak tukang anjon mak tukang irik ketidian Lapiak Guru SDCT di mana duduaknyo. Tolong jawek di Mamak nombor 2 usah lamu ambo bicatua. Di mana kau lah duduk mas satiko? Kau liawah tukang anjon layang-layang di bawah Mamak dari muagam duduk beliau. Kau beliau tukang irik ketidian lo tampak leh. Udah Zam selamat malam. Iko karajo nyombang apa? Bicara kasih ke cewek lo sanjoko. Kelain-kelainan sih nyombang gini. Baru sekali berenang diselimpet bicara kasih ya. Diopol kanang gondo. Lagu nyombang untuk pemanasan saya.
lah kepanjang ka lagu nang bondo kamano lagu dikelokan dia je dulu karek lungga permintaan Buddha Arja Merapi. Bantu ser-ser di sana Mak Sati lagi po Mak Sati lah mencogok tuan. Elo dimanongkan yo dipikir dulu sagala karajo kadi pabuwe kalau lapadu sita lampau cemburu oi parangai udah tambah babuwe-buwe are lungga janare bana are lungga jana lungga bana are lungga talampau bana are lungga dialah tangga kalau lah cemburu itu tandanya sayang kau bala biabana tandola berang banyaklah tak jadi di zaman sekarang cemburu laki-laki lah biabana kata orang are lungga janare bana are lungga talampau bana are lungga dialah tangga are lungga
galai dikajalo aku lo ada na la panjang karek lunggak kamanu lagu dikelokan dia gitu karato pasaman batu ser-ser di sana ya tetap semangat P5 Rato Siano Mak Pendi udah Zainal Effendi Rato Siano ya Mak Darwin Sekumbang Jani ayahnya batang pasaman tapi yang mandirang mudo-mudo udah kola pena dari tangan indah baganti kasalam moyo udah kola pena dari tangan indah baganti kasalam moyo simpan latigo baka bulawe indah puwe lama to mamandang hati nanaro yo haro came ko udah manyut yang murang hati nanaro laharo came ko udah manyut yang murang Kelo baliku batasi nurui ikan nyota sabui balarangan kota dorone gala surui antako udah dalam pinangan kota dorone gala surui antako udah dalam pinangan simpan latigo baka bulawe indah puwe damato mamandang hati nanaro oyaro came ko udah manyut yang murang hati nanaro oyaro came ko udah manyut yang murang yo 80 karatok pasaman kamano lagu dikelokan di sana bantu komen di sana bantu komen share ke grup-grup Facebook Nanado komen jangan lupa share ke grup-grup Facebook Nanado semalam nangko komen banyak-banyak ayo banyak-banyak komen tulisan komen sana dan stiker sana Mama Azwardi tambah tipuah selamat malam Mama Azwardi Muhammad Sarilema ngantuk sana wala Indang Belibiang ya permintaan udah Edi Zulfi Mardi oi nambah kandahan dema kalagu iko nakan dialah surang onema oi kabadendang dialah surang nanakan oi kabadendang barakalamu oi macam
minta izin udah Zainal Fendi. Oi nambah kanda bakanda Allah diberi nema kalagu iko nantakana sama lanangoi kalagu iko nantakana sama lanangko awak larintang derintang agak-agak dekan duang ando nana bulia orang nana punyo ay ando nana bulia lanang kanduang orang nan punyo Bamula tumbuhan oi dalam parangan kadua pucuk manjelo oi kapagaran pucuk manjelo nana kadua oi kapagaran ati nana narisau dan bawa galarang banyak oi nambah pane mangan dua hujan oi nambah pane dakan dua mangan dua hujan Dape bagu arau dakan duang sama lama kini olalai dangade enanakan duang demak oi bunyi dendang dangade enakan duang nanakan duang oi bunyi dendang den tompang ladakan duang delulu tangi oi dinan langang delulu tangi onema oi dinan langang lagu magawai Serambi Aceh nandek guru semalam suntuk patangko indak seperno sampai ke gunjanya dia minta tamu patangko tapi magawai yakin dan percaya dek cigu pasti sampai ke gunjanya kalau boleh pinta je pinta tolonglah dek cigu je bicara tolong nih lagu cik malam ko itu jalehnya lagu magawai itu Kamis malam baru sampai ke gunjanya nah lagu Pak John Henry cik catat tuh Kamis malam cik Kamis malam ya lagu Surambi Aceh samo sabai nanalui ya tinggal kasetnya di Batu Giri ya agak tile tuh iwa sabah magawai pijana oh lalu no magawai dulu retok sabai yo Pak John magawai Pak Palu ganti lagu malam ko kasetnya tinggal di Batu Giri udah Den Mak Rajenda selamat malam damam anggota dah damam mandamam deh dah ima gurau kini dah Mak Rajo Endah tukang saluang senior selamat datang hadir di Saluang Nendang Cimpago Talang kamale dia gih lengkok baliang-baliang tauli serat nanti nampak malam ini Dardi Kucikak Minang selamat malam udah Ardi dia gih alang babega untuk Dabasril minta lagu Cik Sanak Lampok Malam ayo tunggu lu
Kota Baru Gunung Bamego, oh Kota Baru Gunung Bamego, rumah batingge suokidang kama mailang desa tahunko, kama mailang setahun ko kami mencari Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama Hari Muagam, salam bajawe samba bapulangkan Mama Dene Hari Muagam. Tantangan tanyo Mama kepada tukang irik ketidian lebih guru klasik SDCT di madu duanya Isna Cimpagoyo biarlah perantau Palu dan Mama kan tahu cuma sabarek nan sati cuman tukang irik ketidian lebih klasik SDCT 55 sampai 20102792159 BRI Yelmi Indrawati. Isna Cimpago minta off tapi tak sampai bilo. Tuh informasinya. Mai Murni ya, yo mantap banadun sana. Assalamualaikum, ini minta lagu Ginyang Mak Taci. Ya. Ibnu Soleha Al Qatadah mantap. Alang babe gabakan tak lagu, alang babe gabakan tak lagu, biar dia suah mandendangan, oh mandendangan. Musim pabilo kita bertemu, musim pabilo kita bertemu, kapila rintang de angan-angan, de angan-angan. Sarai badaun indah ba'a, sarai badaun indah ba'a, bedonyo lasu oi para urang de para urang. Carai bataun do indah ba'a, carai bataun indah do ba'a, bedo baralia katangan urang, katangan urang. Anak anggang bapa ruame, oh anak anggang bapa ruame, lai di dalam padi yuone, padi Jo cinta kami nambela jame, jo cinta kami nambela jame, kolai di dalam oi hati yuone, hati gantilah lagu kenan lain, gantilah lagu kenan lain, kok panjabana jo lagu iko, jo lagu iko. Onde panyaki balain-lain, onde panyaki balain-lain, ala diube naya bisonyo, naya bisonyo. Iya. Pesan Mak KB Sungai Lasi ke seluruh penggemar SDCT di mana saja berada yang sudah mensukseskan acara semalam suntuak. Moga sumbangsih kawan-kawan menjadi amal ibadah hendaknya, amin amin ya rabbal alamin. Moga semalam suntuak berikutnya lebih sukses lagi.
lebih sukses lagi. Tanpa dukungan kita semua tidak akan terlaksana acara kita untuk kita, baik di kampung maupun di perantauan. Moga Dusana diberi rezeki yang berlimpah dan umur panjang, sehat-sehat saya bersama keluarga hendaknya, amin amin ya rabbal alamin. Jadi kalimat Mak KB Kiniko itulah mewakili keluarga besar Salon Lendang Cimpago Talang Junun Sanak kesadualahnya. Tu surang saya kini baale mendah zuonyo salin nabi de acara maendah bahasa luang lala mak pulo kelorok kini de alga yonyo fotokopi habis de alga dende Pak Admiral Pekanbaru hadir semalam sana, semoga SDCT tetap jaya. Iya, jadi itu dusana kesadualahnya. Jangan lupa saksikan taruh live kita setiap hari Selasa, Kamis dan malam Minggu. Diagi dulu ke Cupak Mambialado permintaan spesial Pak Kamirus Malin Sultan. Malin Sultan. Cupak Mambialado. Mambialado aja Pak malah Pak. Lado mahang apa? Pak Kamirus loh, lelu lalok loh le. Pak Kamirus Malin Sultan. Lelo Pak Mambialado apa malah no? Anak racu kasih Sukma Dini 75 bintang adik denai. Oh bare jaru tanah di mama. Oh bilu kui dia oi nade kami asa apa takutnya toko orang ambil lado malam. Siapa minta aja cepat ambil lado. Ya, jangan ambil lado ya Pak malam. Depak Kamirus Gura leun tuagala ode kami untua nan basang kuikan nan basang kuikan.
Atua panjang kalaguna niko kamano lagu dikelokan ba itu gurau semalamku. Yageh dulu karatok siano. Ya, permintaan udah Zainal Effendi. Bintang 70 loh. 70. Ya. Lewatnya. Bantu ser sana. Ser. Tengah malam tabila manu ang sama indah dan barangay bau rangay lao matei oh saja saindah bamadekanu nasi dan minta sumpah nandape oda zainalai saja indah badan bagalu ajo apoai kadenai tipu olah kadengai oi saja saindah badan barindu aidu isan saru oh salamoko oda zainalen paya indah bandiruladu angka malabare kadi kakakan taseraju malah jadinya saja saindah bamadekanu angena sirasan urang barikan nandelita tamakan lanan kaduangai ilang kapa ilang labaji pangatap kayu di dalam rimbo lao mandai dape diganti mandeko mati karam sadonyo lao Bapak Saloma KBC lain
Untuk kita semua penggemar SDCT di mana saja berada demi lestari budaya Minang, Salong Dendang, Cimpagota Langko, marilah kita berdonasi baik je bintang dan maupun melalui rekening atau yang telah diiri di mak sati kita, dan juga men-share ke grup-grup yang ada di kawan-kawan di mana saja berada. Itu pun sudah membantu suksesnya acara kita bersama demi lestari budaya Minangkabau, Salong Dendang, Cimpagota Langko. Mari kita simak bersama keluarga di mana saja berada. Tuh himbauan Mak KB denai. Mak KB kita nomor ado di Sungai Lasi. Padang Ader, Waalaikumsalam. Sanak sadonyo pencinta SDCT sukses selalu. Ko baru berasia boyel minta lagu Indang Sirenti. Tuh. Piaman lamo Pak Madi. Pak Madi, selamat malam Pak Madi. Bantu babintang atau Messi Ketidiang. Ya. Ale Indang Sirenti. Tok Bonjo permintaan Pak Saye. Mana lu? Gila Tok Bonjo. Dari Bonjo Pak Saye, dari Bonjo lu buat sikap yang babate tangan taruh sera orang tangga pakan Pak Saye. Tengah malam kepai, tengah malam tiga tabar yang tabayang laku paranganyo dan puja mato melalokan kepada saya. Padang panjang hari Jumat larami pulau aden bau tangi kenan langang dan kaya galak nafas samu Pak Saye. Aduh Pak Saye bana nambah kandak karatok Bonjo dimintanyo de apa gurau tua galak de kami untuang di sikota sangkuhinyo Pak de apa den lalai. Olah tapa olah tapa wan bariri ala nampak ulo dinangkan duang sama gurau semalam.
Pak saya mandak lagu barakalamu makan hati tesai jantung menangguh rindu. Nah, terima kasih Serati Bintang dari Pamadi Sutamentariko Bintang Malam Merdeka Hariko di Sebarang Malaya. Malam kini merupakan malam hari kemerdekaan di negeri Malaya. Atau jadi seganok di sana kita nambarado di Kuala Lumpur Malaysia marayuan hari kemerdekaan malam kini ko. Nah, jangan di bawah mandalam bana bu atau Akalah. Terima kasih Pak Madi Sutamantari Serati Bintangnya. Mudah-mudahan dusana kita namarado di Kuala Lumpur Malaysia dalam rangka memeriahkan hari kemerdekaan negara Malaysia bisa lo berisi ketidian jo bintang-bintang kita malam kini. Bapak Wirdi Mak Rimagam ya bintang kita baru 375 bintang kita baru 375 ya. Nah, bantu share lagi tuh.
Digeser dulu ke Tanjung Bali. Tanjung Bali. Permintaan Pak Samsu. Sudah kok kapiaman lamu. Ditunggu bintang-bintang Nusana lagu Bamita dengan laut juang deh kato apa deh lah kato oh dalam mai ade pak saiko tapa katampe karam deh mau kironyo apa deh mau kironyo lagu Bamita biar surang depa menenangkannya apa oi menenangkannya okabe sabali pane buah senta kasih ajaksa sampai pak oh tangga pulo oh lalai la tangga pulo Samalam kini kami malam depa ulang pulo apa deh ulang pulo oh biar latihan depa badan mencari oh saja nanti depa ajota ibu apa oh ya ajota ibu oi deh apa pasang su tolola cari rusuh abana depa sama
onde nambah kandakan apa oi nambah kandakan awak tuwo onde indah badun sana asaki sia depa kamaunyian apa oi kamaunyian kamano lagu ditelokan agak tabedo pantun malamku tolong demak gawai ya tu baju lebu oi de bale pak babayu kan dak Pak Samsu apa tadi le piaman lamo ya ge dulu piaman lamo Pak Madi Sultan Mantari dan kaset mak gawai yo memuluk lah iya bapak kali piaman lamo Baik
indak sabedo kalagu iko dimintanyo jadi bau duduk pamanuang dengan kanduang jale-jale lagu iko ala tadangai biarlah kami badendang orang baburu dalam rimbo pamadi baburu dalam kampung jo maripai nyo buka kala jo budialui nyo malape manyara sajo babi gadang odai ay pamadi dalam daerah orang Banten tasabui bana pada gelang lokasi baburu di Labuan orang datang rami bana latadanga sorak jokuai di lape pamenan cie-cie tadanga ratusan badi orang latibo dalam rimbo sorak besorai basawutan di danga salak sambil duduk lupa herbot salak nyoepo mak oi depa mati jai cubola danga tolong danga pitaru adenai biswa urang baburu gadang kau nyampang kontak pemenan pak mati kau nyampang tak namuah masuk bangkai kau tak pandai kan dua mamire bawalah kakampuan denai denai ado kau benyo kau tak kau dapet pire dari denai baru tampak rimbo satu pak rantai jokala pak diputui nyonai ay oh pak madio rantai jokala diputui piaman lamu ko ya lagu buat tanah di awak macam dari ni beda balai surang se nyu surang se dipupuh aja mantapnya lebu ya ya kok nak nyomeria cara semalam ko barilah kondak Pak Faisal ko cik lu beloan lengkok baliang-baliang tu kau ya ambacang agak bedu jong pantun malam ko agak rusuhan antagak di alamat di bueknyo elok bagalak-galak gitu malam ko bolo lagu ya ambacang tu cik lu kini ambang merdeka 31/8/22 yo Pak Madi Sultan Mentari ke Sri Lanka Sri Lanka dulu hari merdeka di Kuala Lumpur Malaysia. Tahu gue sih, aduh lagi. Padi resmikan. Diberi kasih kok bale mata dan apa? Bu. Iya, bantu share Pak Weri. Selamat malam Pak Weri. Ayahnya minta izin emaknya sakit Pak. Tidak bisa nyadir dong. Aduh. Siriah langkok.
tolong aku banakan akan dua di malanyo kini olalai kini bamain Banang mulai sirial aku Baminta lagu malamku Sirabana lagu muda Kau hidak rumah pugunoyo Onela masatiden Oya pugunonyo Sirabana lagu muda Kau hidak rumah pugunoyo Lapenan dari pasatalu Atari kito kapasadena Isinano to baranti Onde lakan dua goy Tola larayu akan dua di malanyo kini Olalai kini bamain Nah orang di pasar Solo Kabalai hari la sanjo Kabalai hari la sanjo Dua masa telo elo Ay bagurau samalam nangko Nang bagurau samalam nangko Onde la masa tiden Di malanyo kini Masa di malanyo kini Olalai kini bamain Sirielangko anantaraga Baitu gurau samalamko Bacang perindu Yantaraga Yomasati bilo wasu Onde masati den Tolo alabanakan Bacang perindu Lajotaraga Yomasati bilo wasu Lapan jababalai satu Raminyo sampai patang-patang Raminyo sampai patang-patang Rumah tanpa jalan tak tentu Jawa kamano kaden jalan Jawa kamano kaden jalan Onde lama satiden Tolo labanakan Rumah tanpa jalan tak tentu Jawa kamano kaden jalan Rumah tanpa jalan tak tentu Jawa kamala kaden jalan Siang malam hati ragu Masati Jawa di rantau urang Onde lama satiden Tolo larayu akan Jawa kamala kaden jalan Katuan Jawa di rantau urang Iya malam hati ragu Katuan Jawa di rantau urang Katuan Jawa di rantau urang Mamanu ada juga di pintu Menanti mak sati datang Oh mak sati datang Onde lama sati den Tolong lako banakan Mamanu ada dua di pintu Bila mak sati nyoka datang Selama kita tak bertemu Berbagai cobaan datang Baman dua di pintu Badan berpikir sama surang Onde masa tiden Tolonglah kau banakan Masa ti tolong Arayukan bana sama lampu Atau
puisi ketitiang saja diperpanjang 200 ringgit Malaysia, 200.000 Pak Wirdi gadang ombak sairiang jo tukang irik ketitiang. Nah, perpanjang. Nyala. Ya, diperpanjang. Suara lah mulai baliang adalah batang sapakan kola sapakan ko masa tiden masa di malanyo kini olalai kini bamain dia kia pulau Bataga tanahnya tinggi di bawah bajalan gadang di mana bahasa kata puji dengan kayo enala pulang tadanga pulang deh di malanyo kini masa ditolong karayukan bana sang malamku suara mulai baliala batangga samalam ko baya tolong ala bimbing tagata sisia di hukuang onde lama satiden tolong ala banakan gua baya tolong di bimbing tagata sisia di hukuang Siria langko ona paminta kanda masa di malam kini mereka satana di mama pilku ibiana dek kami onde mama kanduanen onde nana kanduange di malam kini bamain kandua di mama main dia sua badenda Siria langko diminta nyoko iyo sari manumpang salah sakete kanai katu onde lama gawae den tolong labanakan iyo sari idui manumpang salah sakete kanai katu malam ko gurau baja pui disiko bana sama lamko ko bacara ya lulai pati jauh sama lampu onde la papaluden tolong labanakan bacara ya lulai pati dipalukan duang sama lampu maka dari kelo perhatian derang oto tapi tulangan tagok rumah dun sana dituju ayo oi magawai den oi lama sati den sahabi tulangan tagok rumah dun sana dituju ayo badannya bunyi anak kunci orang membuka pintu gudang alat tampe kepapi menjapui awak kata uang onde nakan dulangai di malanyo kini nakan dua di malanyo kini olalai kini mamai atau alah panjang kasirih langkok kemano lagu dikelokkan ba itu gurau sama lamko iya udah Rizal Mersing selamat malam tuh. Jadi dusana kasadolahnya ayo bantu babintang boleh minum cik lu minum putih cik lu sana nyo tanak tunggu tanak di awak apa makan tabu jure-ure mudah-mudahan digasu-gasu tian suan-suan nana bagura saluang jodena
Kalamu dengan anakku itu iman dirimu. Sebentar sana, sebentar. Nama bosan je. Apa? Lama sekali aku Tidak, aku orang Melayu dia tak mau jalan. Baik. ku datang. Ngopi dulu. Boh saya mah. Mau. Coba. 425. Bapak Wa, Pak Weri. Selamat malam Pak Wa. Yo mantap Mas Sati. Jadi malam kini merupakan malam hari kemerdekaan di negeri tetangga kita ya, Kuala Lumpur, Malaysia. Salam merdeka pulo dari negeri Indon. Labian bintang dari Kuala Lumpur Bu ya, langit lai cerah nampak tu mah Bu ya. Yo. Ku aja si ketidiang melabian Mak Sati udah sapirman. Mudah-mudahan dosa-dosa kita yang berada di Kuala Lumpur. Nah agak meriah tompangan perantau Palu di injah-injahnya cek pasaf je lagu Sri Langkok ko ya. Yuk kurang meriah dek lu kalau yang bacang lai. Ya mantap Mamak Denai perantau Palu. Bu iya lah jaga jalan ke pulang ibu dan ayah lah ada ado lah ya. Tio bapak aja lele. Rumah tiba di kampung lah bakuncilo kama kena ye lah. Dak udah Zainal Effendi ya. Ure eko maneh juo ka baal ibu yel. Itu ba aja lele lah. Awi bu ngopi lu bu yo ngopi je lah. Kah ngopi sana ngopi di sana SDCT ngopi je lah. Dek lah besi ketidiang langsung ngopi. Nah Mas Sati. Lah doi si ketidiang langsung ngopi, kena minum air putih seh. Arek-arek lunga tu lah Bu ya biar agak angek seketek. Pila nanya arek-arek lunga tadi. Udah Doris Nando, Pak Wirdi. Bapak Wirdi ke pulangnya Pak Wirdi ke Suayan. Kok mak gawai yo ke pulang ke Pio Kumbuh. Kau duduk-duduk sini bofet si anak ni. Tio Sanjo. Bade mak Sati. Kau mak Sati yo tanang selo je mintu. Kau Pak Palu balo. Ba ibu bala. Dia nak tahu ibu bala. Dia nak ibu nonton Pak. Ya. 106 Bintawa sampai 125 mudah-mudahan hari Kamis tuh bulan baru. Nah, itu mudah-mudahan banyak Bintawa nak. Awak kajian Bintawa na malam kini. Ya. Nah, itu ceritanya nampak saya. Kita kajian bintang kita.
ada lagi lagu basi ginyang lu. Iya, basi ginyang. Iya, apa lah? Guarang. Iya, guarang. Basi ginyang. Iya, sebuah tembang manis basi ginyang. Baju ada jonan kini, niati dipakai lamu, sajadah pe oi kapang ganti, si ginyang alati bosaju. Lamaran dalam pulau saluangnya tukai saluang. Ulang lihat. Baju ada jonan kini, niati dipakai lamu, sajalah dapat kapang ganti, si ginyang alati bosaju. Jan basi ginyang ayu, sansai oi awak dinyo, sansai badan manang angkat. Kapailang hati nana risau, calilah kami di udara, dirintang dalam pia gurau, anak ajo bini taniayu. Jan basi ginyang ayu magawai, jan basi ginyang ayu mak sakti, sansai badan dan sansai badan dalam mubah anakku. Hari kini lah badaro patang, eko kalam kawasul batuang, kasih tatuang ka anak adendang, biarlah cara ejonan kanduang. Pula dela pia gurau, sansai lako badan dan pula dela pia gurau. Ai kapai capela pulang, kami menunggu arrojuo, di manui kana tiga dan lagai badan taniayu. Jan basi ginyang ayu apa paludan, jam basi ginyang ayu apa madioi, jam basi ginyang ayu maksati tatap lajo pintu. Ai baju ai jonan kini, niati ka dipakai lamu, sajalah dapat kapang ganti, jo awak si ginyang tibu. Jan basi ginyang ayu apa paluden, jala basi ginyang ayu masa tiden, jam basi ginyang ayu tetap lama asati jo mintu. Iya, jam basi ginyang, mantap lagu basi ginyang. Ya, marasai nantagak dia lamat ibunya. Bakal lain. Kapailang hati nana risau, calilah kami di udara, dirintang dalam pi agurau, anak bini taniayu. Dalam magawai den, iyolah joma asati, Pak Wirdi den nailah bau satu. Hari mulai badaro patang, ai kok kalam kabasul batuang, kasih tatun jangka anak adenda, biarlah cara ya jonan kandung.
berangan mintu papasan makabe kanan akan duang aku ada pela batamu saja baca rajonan akan duang lagai pada kota dunia ondela di lapia gurau dima lanyo kini dima mamai la sama sampai pulau bawang sekilo pulang kita makabe atau jadi ditunggu bawang sampai pulau dulu. Jaru sebana cikgu ditambah ibu anak nenek surah yang tua itulah nangkabe doa apa palu tabe doa awak kapayo wala kapulang menyuna ya nggak cialang ada musuhan dong nggak rapi cie dulu tapi bapasan bo kamak sati tetap nyomin tuo saja aku dia lihat beko indak laku apa balik tu lain sampai rasa kiko sandi basandi tu pasan kamak sati rumah sudah ikut de balo batiku ku yu malala situ malam sudah aku celi ada di sana lihat ada lebih goro lo tibo akan luar lagu basi ginyang wakal kau lah kalau 40 bawang baru pulang lama deh sobok yang mak dia tu bawang 20 tu ditunggu bana nananakan duang oi nananakan duang oi di ma dia ke si Jobang lagu si Jobang ada ngalo de magawai si Jobang ba alo o ya es Jobang konya bela
oh dalam hati atama asati takui karam masati ju janyo alai udah Zul Henry Karim dibawa ke pasaman saluangnya baraja putanyo bu nih kebaraman laga udah Zul Henry awak semua awak bayi ongkos kami sudah itu lagi kami ongkos ke pulang lah nah bu ya Bang Alek bah kau nak pedang namek bu ya liau lain dak sakit-sakit Bang Alek tu nakan kurang semangat Bang Alek nak bara malam ko manakan yo Bang Alek masih awan makabe nyanyian lagu Sumpiang Cik man pendek saluang cimpago talang ba adek surang membau nyoko abi lagu sejobang lagu kepompong sudaiko oh itu lo ya ya abi lagu sejobang agi kepompong tu langsung kepompong mah lagu kepompong untuk udaman pendek di mana udah ada kampuan di mana rantau di mana domisili di mana dan bilai de pinapan ngala kepompong dan bilai lalu deda oi la kapucu anyo lalai oi la di malanyo kini kepompong tolong lawan deda tolong lakukan dan bilai kan tanam wala kepompong hati jojan tua kepompong oi la dirusaknya tuanen oi dirusaknya san selako dinyola kepompong lita tulang dan kepompong dimakan dua main pendek ku agak sekali di SCT ku iyo bisa saja urusannya mengawai sebab dia itu nakan mengawai jadi dia ku tukang saluang tukang nendang pak udaman pendek ku sakan lo ada dia wah ku lagu ke sorong ku tendang wah oi daman pendek urang himbaukan nakan urang lapad urang dedaman oi lo obaso nela elo obaso san salabadan nela tasorong di malanyo kini kapompong atolo ala korahiwan dialah surah
Ay sansay labanan di malayo kini latasor alita alakotulam Sanang mendanganyo sana ya. Saksikan kami Setio hari Selasa Kamis di malam Minggu. Ini yang sanang nu sana kesadolamu. Naik dulu ke lagu Suntiang Patah Batikam. Udah selamat malam udah Alwan Rial. Andri. 10 menit lagi. Hah? Capek dah, Bu. Yo capek. Tukang dendang yang lahacok rekaman Jusaruni lagu Pacah Montir Tulio yang punya tuh. Oh, betul. Di 28 Oktober warnanya Magawai. 28 Oktober hari Sumpah Pemuda. Daman salam kenal Daman Amboyel Malay. Daman pendek ya. Patah suntiang dapet ditikam patah hati badan bin aso pawa eriai tara solangang dinanara ami dinanami pawa Sinta anak tangga malam batanyo wake mandeyo oi mandeyo di makin ipa uae eri pa uaeri nakadu uangai Oi bagalau galak jo sorak manika canang jo agung paua eriden anak darota agak basa andi yang taga basa andi yang paua Depa eri silaulah anak nak tadu tani anak kandung paua eri ai amat tota unjangga ari yang tak unjang kari yang paua
salam bertamu di dalam ale Pak Wairiden jauh ada ke pamilida atang pamili datang angkat kok sakit anak tengah malam sialah mencari upe nan kanduai Pak Warintang jo anak de endang jo anak detang Pak Wari. Nah, itu lagu tuh Pak Weri. Patangkonyo sama Bagurojo Wirda di andaleh ada tuh live-nya di channel Bang Ayistan. Beko dan dicari diputar ulang. Ya, tu lagu untuk Pak Wa ya Pak Wa lalamu lagu nak batuka. Yo jatuh ke dalam aye matuni dari bangko hadir ni. Wal tu. Boleh jatuh ke dalam lain nak nampak dek kami tu. Mantap makabe menumpang saja ambo diinjah-injah ke lagu iko. Lagu bego. Lawang menghilang tabu. Kamu hilangnya mana mama? Uni dak do lagu awak do ni sabuian do ambo telpon uni beko yo. Hah? Lagu dah tadi dah. Pialah lagu dah apa ina? Dah si jawab lagu dah tadi tu. Nangis Pak Weri rancak mana uni acaranya. Jadi udah Moswardi silakan saksikan live kami setiap Selasa 3 kali seminggu dah. Di dalam seminggu tu nak di dalam 3 kali seminggu tu nak bisa gak sekali Selasa, Kamis, malam Minggu. Tu hari live kita selama 2 jam mengawani dosana. Hari lah menunjukkan 3 minit lagi 2 jam. Menunjukkan 3 minit lagi 2 jam hari kok. Ayo, alhamdulillah, thank you. Lawang menghilang tabu. Kabak hilangnya tabu kumpai. Anggota saluangnya lai bara orang bu. Ada bara 6 dah. Zul Henry Karim bara 6. Doa saja tu buya kini baru doa tu lah melebihi dari segala apa uwa. Sampai do pa uwa nak tibu nak lo mendoakan kami sehat-sehat se. Itu sila doa sana kasadalahnya sama memintakan yang kuasa. Berikanlah kami dosana kasadalahnya betu jo kesehatan layi jo batin. Udah Zul Henry Karim anggota kami bara 6 dah. Orang lawang menghilang tabu. Sapata serak di kilangan kamalai bau tanggu
Udah kader Muhammad Nur ya. Bagura bagura Nangala kami nak bernyanyi Tala saru basuaro Cie lepas dari anau Lasanangi jua jadi tali Sayang jotung lupo sajo Mama coba dipuru Dan tuangnya sampai kamu harum Tak mulai baganda luruh Dek kilangan babiu Di main magawai dan Aripane ayah susu Menangi menanti hujan Gabalai hujan aduh Namu abana menggaji asuh Rato jualan kenilangan Oi bagurau marisau puno Aduh kanda udah abai gugut Urang lintau pai barotan ya dah Koda ko lintau pai barotan nangan ya dah Udah abai gugut Nangga rusua di mamak kenakan mamak dia mamak supi sinan seguyong sinan nah Mande indak tiado nakan jangan mak Malek kok menangis pengen ni lah Makasih Bang Alek 25 bintang deh sana itu kami leh motif 50 bintang kami ya Gamma mawa uni suara uni bak bunduh perindu deh bakal dah udah akan terima manur jadi supaya cegah dan mudah saksikan live kami setiap Selasa, Kamis dan malam Minggu 3 kali seminggu dah bau berengki-rengki dia nah kalau damam-damam sekati udah dirantau tambah damam dari nah lintau barotan itu siang lagu dah kau tadi kan orang lintau pailah barotan bainan tabau rotan paduri oi nani mukoda bai indah mangasan tam di dalam indah elo lai
Pak Madi tak pulang anak Nabi. Iya, nggak ada